Mura lang nagpatulog bata ba? Pero kita na kayo na siya na yung kanta. Basta mabaylihan. Basta baylihan, kita na. Ana raman day ang na lyrics. Sa kadugay-dugay na nga kanta. Basta lagi mga baylihan lagi. Sa pula nga ribbon. Sad karon sa baylihan din. Abog-abog ko ron. Kung dili, gud ko anin, abog-abog yun ron. Karaan mo dyan. Luoy ka na kayo mga sapatos na puti, no? Busog ra ba kayo ng laba mga bata sa unalin? Pagka mag-isa ka sulod, malaba na yun. Karon, isa ka tuig na may laba-laba. Pila ka suotan lagi, ah. Government. Yan ang government. Yeah, hey, gonna be my lover. Oh, yeah, hey, gonna be my lover. Oh, yeah, hey, gonna be my lover. Wanna be my lover. Yeah, yeah. Wala na may nanang kanta karon, no? Kuhan na lang, ante. Rento na dyan. Asa ta mga anak nila? Mawab or dili ara sa kuhan? Pwede pong mawag. Mawab, tagom na lang ta. Tagom na. Ay, wala. Kaya pa? Asa man ta ka mukhaon sa tagom? Manita. Kaya pa man tagom, may gusto pa ang pugay Sige, tante. sige, busog pa bitaw to. Hikap testiyan ba? Busog pa bugay. Parang i-condition daan ba? Busog pa tiyan. Sa may naadiri ay. Nasa gisundan, no? Na murag kuhan, tutubi. Tingnan natin. Ay, labi pick up. Hilux. Ika pwede dire man birthday kayo. Dili Adre pwede pikas adre. Adre. Pikas. Ulo. Ulog man ay. Overtake ko ning van. Dili gusto ma-overtakean. O pag signal. Wala. Oscar man gid siguro ni ka-driver. Oscar gid ni. Tutubi. Gigid mo bigay si Oscar ay. Asa. Sitting here, leaving my heart out, waiting for some love to come. Trying to find some lovers, baby. On the wall. Looking for some hot stuff, baby, this evening. I want some hot stuff, baby, tonight. Sunod ay ng blow. Hot stuff, baby, this evening. Oscar ay. Ay, kaning tutubi yun. You have to try UV glue. This little thing is really amazing. Just try to UV light on it and the glue dries immediately and bonds. So yang sahilin? Sabot siya minsan. So yang ipadangat? Walang sakuan mo. Ipadangat or Lain na bisaya, argila nante. sige tugon. Lain na pinantogon. Maraming siya, hando sanan. Andusanan, andumanan. Hando
Sus, ang mga bayad yun mong kauban natin, mabuang yung mga ginatawa. Naiikot siguro kasama din. Grabe dyan lagi. Basta mga bayot, ang bayot ba naging unana? Ay. Naagi dahil nandusanan le. Oo. Ando sana. Can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. If this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you. Take you to the good times, see you through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. Them say we're crazy. They know. Put your hands in nothing, baby. Don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Maybe we can make it if we're heart to heart. And we can build and stay together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. The bonding of lovers. World's out of lovers, We'll still have each other. Oh, naputers mo punta. nothing's gonna stop us now. Nakuha sa lumang puno na rin Ano saan yung lugaran ni Trinto? Trinto gyapon eh. All that I ever need, all that I want. Mao niya pa din Davao Lin? Tumaw ba ni? Tama daw. Ako, isa mo ka. Ang malit man dyan. Kukuha ante. Ano sa Korea ko sila ba? Naikuan ba? Naikuan ba ka na libro? Libro. Pagkuha na ako kay Ni Ari mo ka diri. gahi po kayo. Dito to be. Onha, araw nun he. Onhe. Onhe lagi, onhe. Ingon mo na nga. Oh, na. Tara Hillsville no? Ito kananan ba? Ha? Ayaw. Kananan. Nanghapit mo niya ba kay na atong artista sa Davao sa una. Kato kung si Uni ante. Kaya Ay. katong Uni. Ang putot, gamay. Oo. Lagon sa ayaw na lang pangitaan. Ayaw na, ay, kinagyan. na to Hillsville. It's gonna stop us now. Unsa man mo Oscar? Di ka magpadaplin Kana. Oscar. Oh, kana Sus. Oscar na uka. Kadali lang ko daw ma'am kay Biskuit Body biskuit knows niya. that's why we're- Ana, biskuit niya. eh Biskuit na sad. Father Louie asa sa dali Kani. na na. La Isla Bonita. Last night. Ganun di ko ang gantawan. Nawa na si minivan. Oh, nice. Ay ko gusto ko doon ko ni minivan. Na-challenge ka. Sige. Kaya itang mata. Ah, Yung bakit Chen ah? Piyong. last second na yung Chen Piyong. Yung nasiyawa na. Sila Sa ilo na. tayo.
Silawan. Truck niya. This is where I long to be, La Isla Bonita. Ano na, sige eh. Lorita, guro to. Safety first. Safety first is Lorita. Ay, puno nga lang. Nagagwanta juga ng guritan, no? Ano nagaling ko nila. Ay, si Ina raman.